Koṃij men kōn juon? Koṃij men nōṃba 2? Nōṃba 2. Nōṃba 3? Nōṃba 2. Nōṃba 0? Nōṃba 1. Ilo eṃ ej late Alexander Wang Eric. Yeah, yeah. Ña ij itok ñan Facebook kōta. Oh, Facebook. Share Facebook. YouTube. Facebook. YouTube ke? Ie, bwe ej aikuj on wōt, bwe armej ren aikuj. Kwōj bar tok ñan men in an bar jeje. Bar jeje, jea pil jiji, Marshall Islands. Jeje, okay. Jeje UCC Marshall Islands Des Moines. JRD UCC Marshall Islands Des Moines. JRD Marshall Islands. JRD UCC. UCC. JRD UCC. JRD UCC Marshall Islands. JRD. UCC. Marshall Islands. Marshall Islands. Yes. Thank you. Thank you, bro. Juon, ruo. Ilo tōre in kōj kōttar wōt aō jino talikḷọk aelōñ. Test. Iọkwe in jota ñan aolep. Ṃokta jān aō naaj ba wōt juon naan kōn an kwaḷọk aō kile Anij ṃoktata. Kile im kautiej kōn juon iien eṃṃan eṃōj an karōke ñan kōj im juon in tōre ñan baaṃle kein ej jān karōk eo an Anij. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn karōk im pepe kein an ñan kōj armej jej jab meḷeḷe. Kile im kautiej ṃanit eo ad. Rālik im Ratak jiṃor, irooj ro ad reḷḷap. Kile im kautiej rūkaki, kōrā in rūkaki ro jined im jemed ilo eklejia ko kajjojo. Kautiej ri tōl ro ad ilo community kein an ri-Ṃajeḷ ilo Washington in. Kile aolep, aolep im ro rej tōl kōj ilo family kein. Ij kaṃṃoolol Anij, juon in iien eṃṃan jej ar itok jān kajjojo jikin ilo area kein ilo Seattle im likin Seattle in kōn karōk in pepe eo an Anij. Ṃoktaḷọk jān aō naaj kūr ro me renaaj itok im kōnono ilo etan tal in, ikōṇaan kōmeḷeḷe tal in ej tal eo an irooj ro ad ilo aelōñ eo, Aelōñḷapḷap. Ikōṇaan jeorḷọk aō bōd ippān ro me remaroñ kar tōl kōj ilo tal in an Aelōñḷapḷap, kōnke aelōñ eo ej ṃōttan aelōñ ko reḷḷap an laḷ eo ad, im irooj ro reḷḷap rej pād ie. Im juon eo im ettā bwe en ḷajidik, ak ikōṇaan kwaḷọk town in aō itok im jutak ijin iṃaan kōnono ilo etan irooj rein kab aelōñ eo. Ña ij juon eo me ña ij tōl club eo an Aelōñḷapḷap, im irooj ro rej pād ilo Seattle in, eo kōm ej jerbal, ij jerbal iuṃwin karōk ko aer. Im eṃōj aer letok eddo in ñan ña bwe in aolep iien kein ad wōj ri Aelōñḷapḷap in itok im bōk kuṇaō kab kōṃṃan iien kein. Ekwe, unin aō jutak ijin ṃaan in. Raan in mej, raan in jitōdem, raan in lolo, raan in ad wōj kejekḷọk kōn juon eo im ej itōn bōro ippān, im eṃōj an Anij kūri jān mour in. Eḷaññe Anij ej kōṃṃane calling eo an, innām ejjeḷọk juon enaaj bōbrae kab postpone ilo karōk in pepe eo an. Ekwe, elōñ naan ko reṃṃan im jen roñjake jān ro renaaj itok im kōnono ñan kōj. Im ṃoktaḷọk wōt jān aō naaj leḷọk ñan er, imaroñ kajjitōk ippād bwe jen al ippān doon kōn 179 nōṃba. 179 nōṃba. Imaroñ kajjitōk ippān Rūkaki Eli bwe en tōl kōj ilo al in. Im ālikin jeṃḷọk al in, inaaj kile ṃanit eo, eo im enaaj itok im kōnono ñan kōj ikijjien tal in. Bar juon alen itok ilo etan irooj ro aō ilo aelōñ ko kab ilo mọjān ko aer emān. Tata āinwōt jet iaan ro deḷọñ an aḷap ro an Irooj Ḷapḷap Bwio J. Mata. Inaaj kobaiktok ippān mọjān kein an aelōñ ko ad. Kaṃṃoolol Edgar, Irooj Edgar kōn an kile bwe en wōnṃaanḷọk ilo etaer wōj. Im ejjab kāāl men in, ak āindein ñe ewōr etal im jej lo bwe ejjeḷọk juon iaer rej pād ijin, jej lo itok ilo etaer. Āinwōt kar kakōḷḷe bwe jāni wa jāni ilo kōbwe eo ilo pein irooj im jeḷā, ekaḷādipdip. Kobaiktok an tok gospel ñan aelōñ kein ilo 1857, raar jerak kakadede ba, Letōmḷọk, wōṇāān ta enaaj tōrṃae im bōbrae im dāpdāpe jān an toḷ im rubrupe eikjet, epojak jurubōk. Ñijirto, ñijirto, ñijirto men eo. Gospel kab ṃanit eo, an naan eo im ṃanit eo. Reḷak kar koba, men in ejjab juon men eo jenaaj ñūrbōktok kake bwe plan an Anij. Im ilo aelōñ ko ad, eḷap ad jeḷā kautiej irooj ro ad. Eḷaññe ejjeḷọk aṃ ṃanit, meḷeḷein kwō lost āinwōt ri-Hawaii rainin. Ak kōj ilo Ṃajeḷ, jeṃōj ad ṃōñā itōn jokwe jikin. Jeḷak itok ñan ijin, jej jab meḷọkḷọk. Jej aikuj respect im ḷak ṃōj clear ilo jabdewōt wāween. Jekdọọn ñe ejjab jokwe jikin kein. Ak kōn ke jej bōktok ṃanit eo bwe jej jeḷā kōrōkrōk, armej rein jej jokwe ippāer rej ba, ta ḷọk wōṇāān bwe elōñ wōt ta U-Haul rej etal ippān ḷọk. Im armej rein rej itok kōn ṃanit. Im adwōj itok, ilo adwōj itok kōn ṃanit in ad, jej kwaḷọk kadkadin ke jej armej in jeḷā ṃanit kōn irooj rein ad jej reṃṃan kake. Rej pād ijekein, im ṃanit in jaar bar ḷoortok. Mekarta ñe jaar itok ilo jet wāween ko im jemaroñ ba, jaar make bōktok kōj kōn jeraaṃṃan ko ad. Bōtaab jabōn en leḷọk kōn ke er im jaar dedeḷọk ad pād ijekein, im dedeḷọk ad bōktok ṃanit kein ad. Bwe jej kaṃṃoolol Anij bwe naan im ṃanit eḷak kar itok ñan Rālikrak ilo rupe eo irooj rein ad raar bar kōrōkrōktok. Er eo raar kōrōkrōktok naan eo. Im iban bar kaḷapḷọk jān joñan eo me eṃōj ad meḷeḷe ñan rein reddik, renaaj jeḷā ke jekdọọn ñe rejaje etal, ak ilo adwōj jijet ijin kōn juon wōt wūn in ṃanit in ad im jeḷā in ke jej armej in jeḷā Anij. Im armej in ak tikōn in ej babu ijin, late Tikōn Chandler Ḷañidik, ej armej in naan eo. Naan eo ear jiraaktok i aelōñ kein. Armej ro me raar kapit er bwe ren leto letak im tile pāle eo ilikin irooj ro. Ej errein. Ejjeḷọk kajjitōk. Im ilo jọteen rainin, mekarta ñe ejjeḷọk eṇ koṃij lo, epād kuṇaak in im ba ippāmeañ. Ejako kuṇaak eo juon im jeban kajjitōk ṇe, ak ej itok ilo etad wōj. Innām ña ij itok ilo etaer im bōktok kaṃṃoolol. Kaṃṃoolol bwe koṃ maroñ letok jidik iien bwe armej rein jān aelōñ ḷōḷḷap im aolep tōre ko ikijjien kadkad kein otemjej ren maroñ itōn lotok mej in adwōj. Ej adwōj eddo ilo wāween ṃakūtkūt kein ad, ilo wāween wōdde jippele, dijo im uwaje, men kein aolep. Ejjab ṃanit kein ad wōj. Eḷaññe ekar jab irooj rein, ṃanit in eṃṃan kar mour im erakrak. Koba ippān naan eo ear itok bwe en kōpeḷḷọk ilo jabdewōt wāween iaḷ in adwōj mour ippān doon. Im jen jab kajjitōk in, ebajjeet, etke wōn eo bwe en Jutak ijin im kōnono ilo etan Irooj eo. Ij ta bwe in ḷajri ak ij itok ilo etan irooj ro aō rejjab maroñ pād ijin ak āindein eḷaññe ilo juon group in ri tōre ṇe rej bōk flag in im eutiḷọk flag in, juon ekkā tok im jibwe bwe en jab pād laḷ. En jab pād im bokbok. Iban bar ḷapḷọk aō kōmeḷeḷe kōjwōj bwe jouj meḷeḷe ta eo ear pād ijin. Ear kōmeḷeḷe jidik kein ikijjien tal eo ameañ irooj ro ri-Rālik im ilo etan irooj ro jet raar ekkejel tok ilo ṃōjān kein. Ej kwaḷọk am kaṃṃoolol Anij ḷaptata. Kile irooj ro aō, kile armej rein raar kobatok, armej in aelōñ ḷōḷḷap, im ro raar ekkejel tok ilo jabdewōt kadkad ko, ḷaptata family in me ear join tok im jibwe pein tikōn in. Kōm aelōñ ḷōḷḷap ilo etan irooj rein am, im ej kwaḷọk am būroṃōj ilo jabdewōt wāween ko jouj jenaaj ippān doon kake ilo ad ninin kokoik iien in ak iien būroṃōj eṇ ad wōj ippān doon. Bar reality naan an Jisōs ear ba, koṃij jab make iaami. Im iiō juon im ruo rej pād ie, ebar pād ijin. Bar juon alen, ij kile ḷōḷḷap rein raar kōtḷọk bwe en wōnṃaanḷọk ilo etaer wōj. Ḷaptata irooj rein am ilo ṃōjān ko aer ilo aelōñ ḷōḷḷap. Aelōñ ḷōḷḷap ejjab juon aelōñ jidikdik. Aelōñ ḷapḷap, bukun ḷapḷap. Im āinwōt irooj im jeḷā, im ro rej jutak im rej kain, rej diktak kōn aḷap ro aer. Im emaroñ lukwōj ro ro ijin ilo etaer. Āinwōt ke ilo ṃōjān an Irooj Bwio Jeimata Kabua. Im kaṃṃoolol ḷadik in Mañōde, ak irooj in Mañōde ej kuṇaak jān ṃōjān an irooj ro jemān jiṃṃaan Ḷoeak. Bar juon alen, koṃ kanooj in eṃṃool, im Anij en pād ippād wōj kajjojo ilo ad wōj jet ñane awa kein reddik im iiet. Ak men otemjej ippān Kraist aolep men eṃṃan. Bwe eṃōj an kōpeḷḷọk bọọk in jemaroñ lo mejān Laity kōn center. Im jenaaj eṃḷọke ilo jabdewōt wāween ko im ear mour ippād wōj. Ak bwebwenato in ṃakūtkūt ko an, ekwe, ej iiō eḷap ḷap ad wōj torded im mejed kake. Bwe imaroñ bar juon alen, imaroñ ba ke center ṃōttan ri kōn arro ilo aelōñ ḷọk. Likao elōñ al ko me jenaaj roñjake im ṃaddeḷọk ilo aer. Kōn meḷeḷe ko an ej ḷakatūptūp etan Irooj im ri lọmọọr. Men in wōt bar juon alen, Irooj ippād wōj aolep. Koṃṃool. Koṃṃool. Joḷọk bōd, enaaj ad oktak jidik kilen ad wōj program, program in an aelōñ ḷōḷḷap. Elōñ ro renaaj bōk kuṇaer im kōnono. Ak jenaaj kajjioñ bōk wōt meḷọk ñan iien kein. Kiiō jej itok ñan ad wōj roñjake naan ko jān armej. Jaar roñjake naan ko jān irooj ro ad. Im ḷōḷḷap in ear kōnono ilo etan irooj ro ad. Ak inaaj kile ḷōḷḷap in juon jemādwōj, im en itok kōnono ilo etan aolepen aelōñ eo kab armej ro. Imaroñ kile Reynold. Iọkwe koṃ aolep. Kaṃṃoolol Anij Jemedwōj ilañ ṃoktata. Kile koṃ aolep, ṃoktata kile eo jenaaj ñan irooj ro ad ṃanit eo. Irooj ro jān Rālik im Ratak jiṃor. Rikaki ro jined im jemed ilo eklejia ko ad kajjojo ilo Washington in. Barāinwōt kile MC eo. Brother in aō, irooj in ej ippād wōj, ej kobatok ippād wōj aolep iien. Kōjeañ ejjab ruo ṃōj jet. Ilowaan mije tok kōj wōt aolep iien otemjej. Ejako irooj Mioji eo me ej aer uncle. Me ej pād ippān kōrā eo juon, ejjeḷā eo me ej ja ṃōttan wōt baaṃle in. Kōjeañ ejjab ruo ṃōj jet bwe irooj rein ad raar pād wōt ippād jān jinoin. Rej pād wōt ippād aolep iien otemjej. Kile koṃ aolep, aolep. Kaṃṃoolol ḷōḷḷap rein. Tebō in ḷa jidik ak raar kile bwe in wōnṃaanḷọk im bōktok jidik. Kaṃṃoolol MC in. Im kōnono ilo etan aelōñ ḷọk, ejjab juon men edik kōnke jān wōt naan in, āt in aelōñ ḷọk, ak kwōjeḷā ke juon naan eo me ej aikuj depakpak jān ṃōj jirabōl eo. Bwe ijeḷā wōt kōnono kōn ṃōj jirabōl eo kōnke juon eṃ jidikdik. Imaroñ focus im kōnnaan ḷọk ñan e bwe kōnke rej ba juon eṃ jidikdik ilo aelōñ ḷọk ṃōj jirabōl. Ñe eutiḷọk juon waini, epeḷḷọk window eo, rej kakōtkōt im itōn bōk waini eo, kōṃṃan jidala, kōṃṃan kāālāāl rej, joñan dik. Epeḷḷọk bwijin window, rej aikuj in itōn kōttōpar waini eo pād ḷọk. Ekwe joñan in an dik. Ak bōtaab, ṃōttan baaṃle ko me, bwij Ḷeeṃ ej lukkuun bwijlep. Bwijlep im doon ilo aelōñ ko ad. Ej ṃool naan eo uncle in ear ba, ilo an ba kōn ṃanit eo, kōjeañ lukkuun jeraaṃṃan bwe ej jenolọk iaan aolep aelōñ otemjej ilo. Ejjab Ṃajeḷ wōt ak ilo laḷ in. Ṃanit eo me ṃantin Ṃajeḷ. Im kaṃṃoolol irooj ro ad ilo aer jutak idikdik im dāpij ṃanit in. Im barāinwōt naan in Anij. Bwe eḷaññe erro ar jab ippān doon, Anij kab ṃanit eo, ak naan eo, innām kōjeañ bar kar jeraaṃṃan men wōt rainin. Aolep iien ñe ij jejjolik, iban jab itaak kōn naan eo. Ej ba, kōjeañ jeraaṃṃan bwe elōñ ad ṃanit jān armej in Hawaii. Ak ña half Hawaiian. Ebwe an kijoñ leḷọk kōn naan in. Ak kwōjeḷā ta? Ṃool. Jeraaṃṃan bwe ṃaṃa ej armej in ri-Ṃajeḷ. Im ṃanit eo me kōjeañ irooj ro ad, ṃanit in ad kōjparok. Ekōṃṃan men in aō ṃōṇōṇō im proud. Bwe ñe iar pād wōt ilo side eo juon, side in Hawaii, iban kar jeḷā ṃanit rein. Im elukkuun ḷap aō ṃōṇōṇō im jeraaṃṃan bwe ṃaṃa ej armej in ejjab aelōñ ḷap wōt ak ej barāinwōt ṃanit eo me ṃantin Ṃajeḷ. Im elukkuun jeraaṃṃan. Im ibūroṃōj kōn ṃanit eo an Hawaii bwe ejako juon laḷ eo me eṃōj aer luuji, ejjab kajin eo wōt ak bar ṃanit eo. Bwe juon ṃanit ñan juon laḷ ej juon identity. Āinwōt ID ṇe me kwōj bōktok bōktak ilo wallet ṇe aṃ. Ñe eban ID ṇe aṃ, ejjeḷọk jeḷā wōn kwe. Jekdọọn kwaḷọk kain āt, bwijin kain āt, ak policeman eban tōmak eok. Ṃae iien rej lo ID ṇe aṃ, rej kab tōmak ke kwe armej eo ej ba. Etan. Ñan kōj wōj ej passport eo ad. Passport in Ṃajeḷ ej kwaḷọk ke kōjeañ armej in Ṃajeḷ. Kōjeañ ej itok jān aelōñ ḷap, kōj wōj aolep ilowaan ṃwiin. Im bar laḷ ko jet, bōtaab focus eo ñan aelōñ ḷap, kōnke āinwōt an ri tōl rein ba, ak rein rej tōl tal in rej ba, tal eo an aelōñ ḷap. Ekwe kōjeañ ej focus kōn aelōñ ḷap. Āinwōt aer ba aelōñ ḷap ej aelōñ in kōttōpar, aelōñ in iaikuj. Im ṃool men in. Enañin aolep jeraaṃṃan jej loe, aolep armej ro me rekapeel jān aelōñ in Ṃajeḷ rej itok jān aelōñ ḷap. Kōjeañ lukkuun jeraaṃṃan kōnke Anij ear kōjeraaṃṃan aelōñ ḷap. Ak ilo focus ñan lukkuun armej in Ṃajeḷ, Kōjeañ lukkuun jeraaṃṃan kōn ke ṃanit in. Jab jeḷā eo juon amieañ proud kōn naan in Ṃajeḷ. Āinwōt ña. Imaroñ kar proud āinwōt juon ri Hawaii, ak ejjeḷọk aō proud kōn Hawaii. Kōnke ejjeḷọk men in Hawaii ear kōṃṃane ñan laḷ in. Ej juon state, ṃool, ak ta eo ear kōṃṃane ñan armej in laḷ in? Men in ke bōlen ejjab lōñ iaad eo ej ḷōmṇak kake joñan an aorōk. Im ikōṇaan lukkuun kwaḷọk ta in me eḷap aō proud kake āinwōt juon ri Ṃajeḷ. Eḷap armej in aō. Kwōn keememej naan eo me ri tariṇae eo ṃokta jān an wōtlọk baaṃ ko ekar ba, peace for all mankind. Ekar jab ba peace for Marshallese or American, ak ekar ba to make peace for all mankind. Unin mankind, aolep armej ro ioon laḷ in. Eḷaññe raar jab kōtḷọk baaṃ ko ioon Marshall Island, eban kar bōjrak, eban kar wōtlọk baaṃ ko ilo Japan, Nagasaki kab Hiroshima. Ke raar kōmmeḷmeḷ ilo aelōñ kein adeañ, ilo Marshall Island, raar lo ke eṃṃan. Im ke rej lo ke eṃṃan, raar jab kajjitōk mālim ippān laḷ in eṃṃan ke. Ak raar kajjitōk wōt ippān irooj ro ad. Meñe pikinni im roñḷap im roñdik im elōñ ke otto, ak ejelōt aolepādeañ ri Ṃajeḷ. Im ke rej kōtḷọk baaṃ ko im lo ke eṃṃan, rekajjitōk wōt im ṃōṇōṇō itok ñan kōj im ba, jab inepata bwe men in koṃeañ ej kōtḷọk, ej peace ñan all mankind. Im ḷak wōtlọk baaṃ ko ilo Japan, im ej kab bōjrak ri Japan ro ke raar kajjioñ juṃae Amerika. Im World War II eban kar bōjrak, en kar continue ñan rainin. Ak sacrifice in kōjeañ armej in Ṃajeḷ kōṃṃane, kōjeañ ejjab lukkuun ḷōmṇak kake. Ejjeḷọk oktak jān sacrifice eo Anij ear kōṃṃane ñan Nejin Jisōs Kraist. Aolep armej en kōṃanṃan, ak leḷọk wōt juon Nejin eo aorōk bwe en mej kōn aolep, kōj aolep. Elōñ nukūdeañ, ṃōttadeañ rej nañinmej wōt ñan rainin, elōñ eṃōj aer jako jān pata eo, jān baaṃ ko raar kōtḷọki. Ta ejjab sacrifice men in ke? Elōñ iadeañ jān Wotto. Jekdọọn ñe aelōñ ko four atoll ak aolepen Ṃajeḷ im jorrāān. Kōjeañ aolep nañinmej im jorrāān. Kōnke kōjeañ ar kōṃṃane juon sacrifice ñan laḷ in. Wōn eo ejjab proud kōn men in? Ñe bwe ña eḷap aō ṃōṇōṇō. Armej ro laḷ ko jet remaroñ look down ñan kōjeañ im ba ri Ṃajeḷ. Ta tok jān er. Ak rej jab jeḷā ñe ear jab kōjeañ in kōtḷọk aelōñ ko ad im mour ko ad im ro rej jako jān kōj, innām eban kar bōjrak World War II. En kar pata wōt ñan rainin. Im juon in men jen kaṃṃoolol im ḷap ad kaṃṃoolol Irooj im bar ṃanit eo ad. Kōnke jemaroñ proud im ṃōṇōṇō kōn laḷ ṃanit in ad me ejenolọk jān aolep ṃanit otemjej. Jān ke iar dik im rūttoḷọk, iar iminene kōn ilo ṃanit in me ippān doon. Bwe enañin aolep armej in eḷap kōjeañ ej aolep juon wōt. Jebat, je. Aolepen aelōñ, aelōñ jidik ke ewōjḷọk ñan aeñ kaṇ. Aolep kōj enañin kōj juon wōt im iar aō tata in kataṃ lukkuun ḷap uwaan baaṃle in ejjab jāān wōt an ro me meḷeḷe ak ear lukkuun depakpakḷọk ilo bar jet wāween ko. Im jān ke iar dik, jet iaan ḷaḷḷap rein kiiō ña ij lo ijin. Im ḷaḷḷap rein ijin ṃaan. Iar lo er wōt jān ke raar dik. Aolep mej otemjej ña ij lo er. Renaaj pād ilo jikin mej eṇ ḷọk, etaṃ eḷọk jilu emān allōñ, ak kwōj lo er wōt. Rej jab rọọl. Im ṃanit in ke ij lukkuun kōṇaan bwe jen dāpiji wōt. Kōnke ri men eo Solomon ekar baj make ba naan in ke eṃōṇōṇō kobaḷọk, meñe jej ba ewāween an ṃōṇōṇō ke āinwōt eḷap an depress jikin mej ko bwe jej ḷak etal erro jeḷā jañ, jebar jañ. Ak jikin bade ko āinwōt eḷap ṃōṇōṇō ie. Ak etke Solomon ear ba eṃṃanḷọk pād ilo jikin mej jān jikin bade? Kōnke ilo ad pād ilo jikin bade ko kwōmeḷọkḷọk ke juon raan kōj jenaaj bar mej. Im āinwōt ri mej eo. Eḷap an ṃōṇōṇō. Ak jeḷā pād ilo jikin mej ko, ekakeememej kōj ke where next. Ejjab juon men eo me emake, armej in ej jitōnbōro emake iaan. Kōj jenaaj ḷoor wōt ejja iaḷ in wōt. Im unin an meḷeḷe an Solomon eo. Kōnke ej ba juon iien eo me enaaj bar kakeememej kōj. Ilo Bade ko im jikin ṃōṇōṇō ko ejjeḷọk juon dān emeo kwōjdaak. Enañin dān ko ie retōñal im eṃṃan. Ak dān eo ilo jikin būroṃōj eo emeo. Im unin an aorōk bwe kōj jen kobatok ippān doon. Kōnke jen nini koko ik im camera ik ñan baaṃle eo me im jej luuji armej eo me ej itōn. Im ijeḷā ke ejjab joñan dein aelōñ ḷap ilo Washington in, ijeḷā ke elukkuun lōñ jān joñan in. Ak ilo etan uncle in aō, im rein me rej jutak ijin im jutak likin uncle in aō, ij kaṃṃoolol koṃ kōn ami kar kobatok im kijenmej. Ijeḷā ke kōj ṃōk jekōṇaan rọọl ñan jikin kakkije ko ad ak koṃ ar bōlen pād wōt jet tōre ar rotok. Im jibūroṃōj bwe ej kein ejjab joko jikin kein. Eḷaññe jeban jerbal, eḷaññe jeban kōwānini, innām jeban mour jān kiki aotem kiki ilo ijoko nabōj. Im āinwōt ke kōj ri Ṃajeḷ, ejjab armej in aelōñ ḷap wōt, ikōṇaan bar kakobaikḷọk im kaḷapḷọk jidik naan kein. Im joḷọk bōd eḷaññe jet iaan naan kein remaroñ jelōt jet ruo jet ilo jet wāween ko, im ij kōṇaan joḷọk aō bōd kadede. Ilo aō itok ṇa kōjro ruo iṃaan mejāmi wōj, ak ke ij jijet ijo ij jar im ba Anij jouj im kōnono ilo būruō bwe in jab anṃōkaj naan ko aō im kōtḷọk ilo jeḷāḷọkjeṇ aō, ak kwōn jouj im kōtḷọk naan ko me kwō kōṇaan bwe kōmin roñ. Im inaar itok ñan jikin, kōj jen kate kōj jān doon, eḷaptata armej in aelōñ ḷap. Kōṃṃan jet wāween ko me kōjeañ naaj proud kōn doon. Jen ḷap ri aelōñ ḷap. Ejja baaṃle kein wōt, ejja armej in aelōñ eo wōt. Elōñ kain men ko me jenaaj itok im iuuni me jaar jaje kaki. Ānbwinnier ear jaje kaki. Ñe baj rainin, jej jañin kar jeḷā ke elōñ ri Ṃajeḷ ej oṃōlej juon katten. Ak jej lo ilo media, ilo video ko, rej waḷọk juon camp. Kar armej in ri tōrak ro me ejjab ri Ṃajeḷ. Ak kiiō rainin ewōr ri Ṃajeḷ kiiō. Ej juon men eo me kōj wōj aolep ḷọk lo, kōj wōj metak. Kōnke eḷap ad wōj lale doon. Jeban kōtḷọk bwe en lōñ iaad wōj en oṃōlej, im pād ilo ijoko me ej. Ak unin aer oṃōlej, ejjab kōnke rejerata, ejjab kōnke ejjeḷọk aer jāān, ejjab kōnke rejaje jerbal. Ak kōnke eṃōj aer bōk men ko me rekajoor, ak drug im men ko, rej aikuj pād wōt ijo me elōñ drug ie. Jenaaj itok im kōṃakūt tok er im naajdik er im men kein aolep, ak toon wōt aer pukot jipañ, āinwōt rehab, im men ko ñan joḷọk drug eo jān ānbwinnier, innām reban itok ippād. Reban itok ñan ṃōko ṃōd ilo ad bōktok er. Im jet kein men jej aikuj katakin ajri ro nejid, katakin doon. Āinwōt armej in aelōñ ḷap. Iban kōnono ñan kōj aolep armej in Ṃajeḷ bwe ejjab tōllọk ua ñan kōj wōt ak kōjeañ armej in aelōñ ḷap. Jen katakin ajri rein nejid, ṃanit. Kwaḷọk wōn ro aer irooj, wōn ro aer aḷap, rūtto rein, kwaḷọk. Katakin er jitdaṃ ke rej iddik wōt. Elōñ ajri ñe kwōj nejid kwōnaaj ḷap ba, jitōñ ṃōk juon irooj ilowaan ṃwiin, ejjab tōmak remaroñ jeḷā. An wōn bōd adeañ rūtto. Jitōñ ṃōk etan leḷḷap eo, jitōñ jān ia, jitōñ. Ren jeḷā jitdaṃ ilo iien in me rej iddik wōt. Ña ilukkuun kōraan bwe in ioon aolep nukū. Eḷaptata majority in ilowaan ṃwiin ej itok jān bwijin Anro im Emele. Rūtto me first missionary ro raar, Anij ear kūr er bwe ren ilọk ñan aelōñ ḷap jān Epoon. Ilukkuun kōraan bwe in jeḷā kajjier aolep, ijeḷā wōt bōlen bwijin ekar baj Anro im Emele, line in lōñtata Mine eo me kōj wōj aolep majority ej itok jāne. Ikōṇaan jeḷā kajjien ro bwijin Jakioj, Pelep. Kōttōpar aō bwe en ṃokta jān aō mej in jeḷā kajjier aolep. Im ṃōttan men ko aorōk ilo ad itok ñan jikin ilo mej im jipañ camera kapin būroṃōj eo kōnke jen roñjake jitdaṃ ko. Rūtto ro raar ba jitdaṃ kapeel. Raar jab ba naan in ilo ejjeḷọk unin. Raar jab ba jitdaṃ mālōtlōt, jitdaṃ jimaat. Ak raar ba jitdaṃ kapeel. Naan in kapeel eoktak jān mālōtlōt. Ilo kajin pālle rej ba wisdom. Eoktak jān, kwōj jab le degree, kwōj jab le jikuuḷ ko reḷap. Ak kwōj le, letok jān Anij. Kwōjeḷā kajjien nukuṃ. Ewōr ke jemaroñ waanjoñak jāne? Ebream. Ke Anij ear kōjeraaṃṃane, bok ko, kwōban bwini bok ko ilañ, laḷ, iju ko. Joñan Anij kar ḷap an kōjeraaṃṃan kōn armej ro nukun. Im enaaj āindein kōj wōj aolep, kōj wōj jen jeḷā, kōṇaan jeḷā kajjien aolep rein me nukud. Ilo ad itok ñan ilumej otemjej, jej katak wōn iien, kōnke rūtto ro raar ba naan in. Jitdaṃ bwe kwōn kapeel. Ejjab kapeel wōt ak kwōn jeraaṃṃan. Bwe juon armej eo ejjeḷọk ñe ejjeḷọk an jāān ilo bank, ak ñe elōñ nukun, ejeraaṃṃan. Ejjeḷọk bōd ñe aetok meḷeḷe kein im naan kein ear kwaḷọk. Ak ij kaṃṃoolol rein pād ḷọk iien in im barāinwōt rein uncle rein aō, leḷḷap rein jinō im rej jijet ijin. Ikōṇaan jeḷā kajjier ṃokta jān aō ṃōkaj jet wōt iar lead, ikōṇaan jeḷā kajjier aolep. Im koṃ otemjeḷọk. Koṃ ar kobatok, ijeḷā ke koṃ ar jab jeer tok jān iaḷ kaṇe im baj, o, jet armej ej jatin lale rej ita. Ak koṃ ar itok kōnke ewōr unin. Kōnke kōj wōj jej juon wōt. Kwōjeḷā ke ewōr nukuṃ armej eṇ im unin aṃ jeer tok. Bar kaṃṃoolol barāinwōt kōrā in me ijeḷā ilo aō kar loḷọk uncle in ilo hospital, eo ear jijet jutak ear jab give up jāne. Kwōjeḷā jej jijet ippān juon ri nañinmej, ejjab juon men eo epidodo. Ej kab ajri ro nejid wōt ak jijet ṇe bweer. Jej kappok ri-kajjiriri. Ak ej kar ri nañinmej ke ba, letok men eo, letok men eo. Eṃōk, ak ear jab give up. Eḷap ad kaṃṃoolol e we. Uncle in aō eban keroro ñan an kaṃṃoolol e. Ak ro me epeḷḷọk ro remaroñ kōnono, jej kaṃṃoolol e. Im elōñ naan ko, naan in kaṃṃoolol renaaj itok ālik. Ak kōnke juon in iien epād mic in ippa, ikōṇaan kaṃṃoolol e bwe ear lukkuun kijejeto iturin uncle in im lale. Kōj wōj jej aenōṃṃan, ak erro ej make wōt ilo hospital. Elōñ an ḷeṇ aō drive ḷọk ñan ijor ippān, ibwiin ettoḷọk. Im ij ba elōñ ke ij baj lotok koṃro, ej ba, o, jet iiō kōnke eapañ iaḷ ñan kōj wōj aolep. Im ijeḷā ke ebwe an pen an kar make lale bwe emake iaan ijo erro ej pād ie, elukkuun ettoḷọk jān kōj wōj. Bōlen juon wōt bar nukud kōrā epaakḷọk, eḷap aer ro wōt im bar kōrā wōt ilo wōt im jipañe kōrā in. Jinō im ear jijet jutak iturin ḷaḷḷap in. Im elukkuun apañ bwe ettoḷọk jān kōj wōj. Im ikar kajjioñ kajjitōk eḷaññe emaroñ lolo jikin epaaktok. Im kajjioñ kōnnaan ippāerro im kajjioñ jerbal ippāerro ñan kepaaktok er ñan jikin taktō ñan kab ñan iturin wōj. Ak eṃōkaj an Anij kūri. Kōnke ejjeḷọk plan ko an Anij. Ñe baj ña iar birthday inne, ikab jejjet juon raan in birthday eo aō ilo July 15 inne. Kōnke epād ilo calendar eo aō. Ijeḷā koṃ aer bar jeḷā raan in birthday eo ami, ro nejiṃ, ro nukuṃ. Ak raan in mej eo aō ijaje ñāāt. Ña iṃōk in pukot ilo calendar eo āinwōt. Ña kwōjeḷā ke raan in mej aṃ. Ejjeḷọk ejeḷā. Kōnke Anij wōt eṃōj an calendar e. E wōt eṃōj an kajejjet raan in mej ad wōj kajjojo. Eñin eṃōj an kajejjet brother in im elōñ bar ro jet kōj wōj ej bar pojak in loḷọk er im ilo būroṃōjḷọk ippāer. Eṃōj an kajejjet er. Men in ejjab kāāl, ṃanit in kōjeañ ej kōṃṃane ejjab kāāl. Juon ṃanit eo elukkuun eṃṃan. Eḷap ad proud kake. Im eḷap aō proud. Im kōjeañ lukkuun jeraaṃṃan. Kōnke tōre eo kōjeañ ej toto ilo airport eṇ, kōjeañ ar jab ruwamāejet. Kōjeañ ej itok jān juon laḷ eo me men in ij ba kōjeañ ar kōṃṃane, elukkuun ḷap an Anij jutak likūdeañ. Kōnke kōjeañ ar sacrifice kōn aelōñ ko ad. Kōjeañ ej toto ilo airport eṇ ak āinwōt VIP raṇ, kwōj scan wōt passport eṇ aṃ kōmootḷọk. Ak kwō jeḷā alwōj ilo TV ko rej ba, elukkuun lōñ juon iiō container eḷak kōpeḷḷọke taujin armej remej. Rejjab make it. Raar kūttiliek tok lowaan container tok ṇe Amerika in me kōjeañ ej bajjek kāālọk wōt ilo baḷuun eṇ im ḷak totok. Scan wōt passport, kōjeañ VIP. Elōñ remej ilo border kaṇe rej buuki er. Jet raṇe raar jab make it bar repeḷọk. Jet raar bōk jāān ko aer im ṃan er. Ak kōjeañ, tok jān juon laḷ ejjeḷọk ejeḷā kake. Kōjeañ wōt. Kōnke Anij ejeḷā ta eo jaar kōṃṃane ñan laḷ in. Sacrifice eo kōjeañ ar kōṃṃane. Im jen jab meḷọkḷọk men in. Jen kaṃṃoolol Anij aolep iien otemjej im kaṃṃoolol irooj rein ad ṃanit in ad, ṃanit eo. Kōnke er eo raar kōṃṃane idea kein jān jinoin. Ej ilọk aelōñ ko ad bwe Amerika en kōmmelmel kaki. Ñe ear jab ilọk aelōñ ko ad aer bwe Amerika en kōjerbale, kōjeañ maroñ kar enjoy ki freedom in im opportunity kein kōjeañ ej enjoy ilo Amerika in. Im jen itok im kōṃṃan wōnṃaanḷọk, kōṃṃan jeraaṃṃan, im kōṃṃan bwe en proud kōjeañ armej in āinwōt. Eḷaptata family kein ad. Kōṃṃan jeraaṃṃan ko me Enaaj waḷọk etal eṇ. Ke aelōñ eḷap ej aelōñ in kōttōpar, aelōñ in iaikuj iaan aolep laḷ ko ilo Ṃajeḷ. Naan kein rej jet wōt, kaṃṃoolol barāinwōt ro raar letok iien in im leḷḷap rein jinō im leḷḷap rein jema ijin im jibū im jiṃṃa im koṃ aolep. Koṃṃool tata. Jab ñan tok naan eo āliktata im raorōk jān naan ko an Anij kab naaj jar in kaenōṃṃan eo enaaj itok jān rikaki Eli. Inaaj kile bwe en wōnṃaanḷọk. Koṃṃool MC, iọkwe in jota ñan aolep. Kōn an bōk iien in eṃṃan im juon alen leḷọk adwōj kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan im aorōk im ejipejel adwōj kobatok im witness e jeid im jemed, jiṃṃaad im brother. Elōñ kadkad ko adwōj meḷeḷe im ij itok wōt iuṃwin an President in an Aelōñḷapḷap kōjjeiki iien kein reṃṃan im ṃokta jān aō naaj itok im kōnono jidik ilo iuṃwin naan ko, naan kein an Anij. Kobaḷọk wōt ilo naan in jar ko jān jinoin tata im tale eo ear bōk jikin kein ḷọk. Naan ko reṃṃan jaar roñjaki jān ri kōnono rein. Kautiej ṃanit eo ad āinwōt adwōj meḷeḷe irooj ro ad, irooj in nejid ijin, etke ear lọyak eo me ej pād ibwilji kōjwōj baaṃle kein. Rikaki ro jet mekarta ñe raar jab kobatok, ewōr ijekaṇe ear rūtto rein im ikōn rein. Kōjwōj aolep, ña ikōṇaan kōjenolọk juon adwōj jipejel kile im kautiej karijeran Deacon Alexander Pete eo me pād ijin im Sister Matoan. Brother im sister ro jet. Rein nejier im jibwier. Adwōj kobatok ijin im kobatok itōn im brother in me eṃōj an āinwōt adwōj meḷeḷe ṃakūt ilo kūr eo eutiej an Anij. Im āinwōt elōñ naan ko jaar roñjaki, eḷap an eṃṃan kōmmeḷeḷe ko jān brother in nejū ak Renown Sylvester, Deacon Elmer eo me ekar kōnono ilo etan irooj ro ad. Im naan ko jet jaar roñjaki jān kōpeḷḷọk in an kar deḷọñtok Deacon Alexander Langdik eo me ej kokobaik kōjwōj aolep ilo jota in rainin. Inaaj itok wōt ilo āinwōt an Deacon Ajle letok bwe ña in naaj kōnono ilo etan etadwōj im bōktok būruon Anij ñan kōjwōj aolep ilo jota in rainin. Tōmak ej eñin iien eo eaorōk tata āinwōt adwōj jeḷā im naan kein an rej katakin kōj jān iien ñan iien. Āinwōt ad jeḷā gospel in ej erūtto, eṃōj an wōr 160 enañin. Ej jet iiō ko relōñ ilo an kar Ekatōktōk ilo aelōñ ko ad im meram eo ekar erarak im itok ñan ijekein im jouj ad rūttoḷọk kake. Ej juon men in adwōj kaṃṃoolol Anij. Āinwōt an naan kein an katakin im āinwōt ad kar roñ naan ko me jaar roñjaki kiiō. Ebar bōktok kōḷmānḷọkjeṇ kein ad ilo ad jet ro me rej pād mour ilo mour in. Im āinwōt an brother e pād ije im jouj ej kobatok im kobatok ippān family in kōn juon iien eo me ejenolọk jān iien ko jet. Ke āinwōt an ṃanit in ad katakin kōj im adwōj kar rūttoḷọk im loe. Ke raan in mej, raan in lodod, raan in mej ej raan in jitdaṃ. Ekwe jitdaṃ eo jej itok ej kejekḷọkjeṇ kōn ad pād ilo mour in. Jejjab itok im jeḷā kajjien doon wōt im jeḷā kōtaan kein adwōj ñan doon ak eḷaptata jej itok im katak kōn an Anij bar kakeememej mour kein ad. Āinwōt an brother in, ak in nejū me ej kōnono, Renown ke ej ba Anij ear letok mour ñan kōjwōj aolep ilo an kar iuṃwin plan im karōk eo an eṃṃan. Ekwe juon wōt eoon inaaj bar itok im bar āliji im bar bōktok im bar kakeememej kōjwōj āinwōt ke naan kein an Anij rej ālij in men. Āinwōt an ba. Im rej naan in katakin, kōnke rej naan in mour. Ekwe Jisōs ej quote i naan kein. Jisōs in ej kōnono. Ej ba, ña jerkakpeje eo im mour eo. Jabdewōt eo tōmak eō meñe emej ak enaaj mour. Brother Alexander ear tōmak. Elōñ ro raar, kōmjeel raar tōmak. Āinwōt adwōj jeḷā. Ak bōlen kajjitōk in eparoñ itok ñan būruōd jọteen in, ak kōjmān jej tōmak ke? Ewōr ke guarantee ilo ad tōmak? Ewōr ke mour indeeo ilo mour ko ad ñe enaaj itok kūr in? O kajjitōk in ej itok ñan kōjwōj aolep, ebar kakeememej kōj mour kein ad āinwōt jet ri Ṃajeḷ. Jet ro me rej ri Kristian. Āinwōt aō ba, jaar ruj ḷọk ilo meram in eo ej gospel eo. Eḷap ad kaṃṃoolol Anij. Ejjeḷọk kajjitōk, naan ko an Anij rej ba ñe kwōnaaj, āinwōt an Paul ba, kōnke mour ippa ej Kraist, innām mej eṃṃanḷọk. Paul ear jab mijak mej. Elōñ rainin rej mijak mej. Ak ña ij jab ālikin ba jọteen in rainin. Kōnke ej naan in mour ñan ro rej tōmak. Brother in ear bōk Kraist bwe an ri lọmọọr. Jekdọọn ia eo jenaaj jutak ie. Ak juon wōt iaḷ in ñan aolep. Iaḷ eo in, Baibōḷ ej ba, juon wōt iaḷ in ñan aolep. Ejja baj e, ejja baj ro rej jitōnbōro raar ilọk ṃokta juon iien juon raan. Emaroñ kiiō jidik, emaroñ ilju. Kōjwōj aolep jenaaj etal ilo iaḷ in. Kōn men in ej juon men in adwōj kaṃṃoolol. Ej juon men in adwōj utiej. Kōnke jejeḷā ke ear bar kobatok ippān doon, ebar tok im katakin mour kein ad. Jen tiljek wōt iṃaan mejān Anij ilo jabdewōt wāween ko jej kōṃṃani im ad pād mour. Kōnke ej eñin iaḷ eo āinwōt an ba. A iaḷ eo im mour eo. Jabdewōt eo ej lōke ejjab jako. A enaaj mour indeeo. Juon alen naan kein rej naan in wōt rōjañ kōjwōj im kar kakeememej ilo iọkwe. Āinwōt an rūkaki ro jemed kijoñ katakin kōj raan otemjej. Men in eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōnke imaroñ itok im bar bōk kuṇaō im bar kāāl, bar jiroñ, eḷapḷọk aō kōnono ñan ña jọteen in. Kōnke kūr kein raorōk, kūr eo eutiej ej itok jān naan ko an Anij. Ro me rej jab bōk Kraist, ejjab utiej kūr eo. Ej itok wōt calling eo, the great calling. Ej itok ilo āinwōt ad kar al ilo Jerusalem eo ekāāl. Im bar juon alen ña ikōṇaan jutak ilo ijin ilo etan rūkaki ro jemed. Rūkaki eo me ej jerbal ilo eklejia in. Naan kwaḷọk ad wōj ikkun kautiej im kaṃṃoolol family in. Naan maroñ bar kobatok im bar kak ad wōj jipañ doon bwe eñin jeḷā eo im ṃanit in ad kokobaik kōjwōj. Kōjwōj jen juon wōt, āinwōt jet ro me raar rūttoḷọk ilo jeḷā in ke ej Anij in ad. Juon bwebwenato, juon ḷadik eo enaaj kajjitōk ippān jemān. Eba, baba, ñe kwōmej, kwōnaaj etal ñan ia? Eṃōj jemān eba, ñe ij pād ilo ṃaan building in turajet, kwōj lo eō ke? Eṃōj ḷadik eo eba, ijjab. Eba, kwōjeḷā ke ña ij pād ijeṇ? Eba, aet. Okay, ejjeḷọk oktak. Jemaroñ jab lo ro rej itōnbōro, jined im jemed, ro eṃōj aer ilọk jān mour in. Ak jejeḷā ke rej pād ijeṇ. Baibōḷ ej ba, katakin ke en jab pok būruemi. Ewōr, ña ij ilān kōpooj jikimi. Ekwe Jisōs in ej bar kōnono. Kōnke mej, ñe ej itok mej ñan mour ko ad, būroṃōj ej bōk jikin. Im ña inaaj bōjrak ijin. Jeḷā ke emeḷeḷe men otemjej im jejeḷā. Āinwōt an naan kein an Anij rej ālijin men iien otemjej. Kōnke rej itok im bar katakin mour kein ad. Bwe en ḷak itok a calling eo an Anij, jen jab likjab. Ak jen pojak. Ekwe jen al 348. Tikōn Reginald, kwōmaroñ jino al in im jouj nōbar Anij ṃokta jān ad itok ñan jar. Kōjeṃḷọk iien in ad wōj. Mour ñāāt inaaj lo, inaaj lo ekōn ṃōṇōṇō Kraist ear pen kōn eō. Aet inaaj lo turin mejān in, jekōn ṃōṇōṇō. Inaaj lo, ilo aiboojoj. Inaaj lo juon raan. Ālikin lo kiiō. Okay, al in ej kōnono ke inaaj loe ilo aiboojoj juon raan. Kōnono kōn mour eo ippān Anij. Jerusalem eo ekāāl. Eo me Baibōḷ ej kōnono kake ñan ro rej tōmak. Ikōṇaan bar juon alen kwaḷọk aō lukkuun kautiej family, Sister Metoan im Kathleen im aolepen ledik rein, Mama Tae, Freedom, aolep, kōjwōj aolep, jej jeḷā ke kōjwōj ej juon wōt. Āinwōt jet armej in Aelōñḷapḷap im ro me rej itok im bar join tok ilo family kein. Iọkwe eo an Anij in ñan kōjwōj aolep. Eo me ekar letok ilo Jisōs Kraist. Kōnke mour eo indeeo ej ippān Anij. Juon alen ro jeiū im jatū. Baibōḷ ej katakin kōj ilo bok in Job, bwe āin mour in, mour in ej āinwōt ellor. Ej itok im etal. Temporary ñan mour. Ak mour indeeo ippān Kraist. Indeeo im indeeo. Jej jar ke Jema ilañ, koṃṃool bar juon alen Irooj ilo jeṃḷọkḷọk iien in. Ami kobatok ijin Irooj ñan kautiej family in im eḷaptata bar kakeememej mour kein am. Im am itok im roñjake elōñ naan ko im eḷaptata naan kein am eo me kwōj katakin kōm jān iien ñan iien, jān raan ñan raan. Ebar bōktok kōḷmānḷọkjeṇ in ke ejjab ijo in Irooj. Ewōr juon jikin eo me kwōj kōnono kake. Ej Jerusalem eo ekāāl ej ilo kwe. Mour indeeo. Men in am bar itok im roñjake, kobatok im nini kokoiki būroṃōj in ippān doon, āinwōt juon family, āinwōt jet jemjein jemjati ro, āinwōt am babu ijo kōmij koba ippān doon ilo kwe. Ṃōṇōṇō eo ej bōk jikin. Men in Jema ilañ, koṃṃool kōn Brother Alexander Irooj. Āinwōt am kar jilkintok im ekar mour ibwiljim āinwōt juon eṃṃaan, āinwōt juon brother im karijeraṇ im ajri ro nejierro. Jeḷā ke iuṃwin karōk im plan eo aṃ eṃṃan im eban likjab. Kōmij kwaḷọk am lukkuun kaṃṃoolol eok kōnke kōm jeḷā ke kōm ban pād wōt ijin Irooj. Ak kōm naaj iwōj ñan calling eo aṃ ñe kōm naaj roñjake im pokake im tōmak eok ilo am pād im mour. Juon alen koṃṃool kōn family kein. Both side Irooj, ilo am itok im būroṃōj, kōṃṃan bwe iien in en oktak im ṃōṇōṇō, letok ñan kōm lañlōñ eo ilo kwe Irooj. Kōjeḷāik kōm. Kōnke kōmin rūttoḷọk im kōmin jeḷā ke mour in ejjab ijo in. Mour in ej āinwōt ellor, ej temporary ñan mour ko am. Ak ilo kwe Anij ej indeeo. Juon alen koṃṃool kōn ṃanit in, koṃṃool kōn family kein wōj. Kōmwōj aolep ro raar jab bar kobatok. Im kōṇaan lelōñwōj eok ilo juon wōt iaḷ in kaṃṃoolol. Kwaḷọk ke kwe eo ej am Anij, kwōban oktak, kwōj indeeo, kwōj inne rainin. Im kwōj men otemjej ñan mour ko am Irooj. Lewōj men otemjej, lewōj utaṃwe in, lewōj buñniin, awa ko tokālik. bwe men otemjej ren ankilaaṃ, ren pād ilo karōk im pepe eo aṃ, laajrak eo aṃ eṃṃan. Āindein kōmij badikdik im jar, claim-i men otemjej ilo etan Jisōs eo ej am ri tōl im ri lọmọọr. Jar āindein, ba koṃṃool wōt. Amen. Ekwe, eñin ej jemḷọkin program an Aelōñḷapḷap im Irooj ro, armej ro aer. Iien ij kajjitōk ippān family in ñe remaroñ jouj im jutak im naaj kile irooj in ad im irooj ro jet ñe elōñ lowaan ṃwiin. Ren jino ṃaan line in ad wōj. Im rikaki ro, im kōrā in rikaki ro, tikōn ro, im aḷap ro ad. Jouj im ḷoortok irooj rein. Kōj otemjej jouj ad kobatok ñan iien in. Iọkwe, iọkwe in jota aolep. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im kōnono jejjo naan im ṇa inikien pete ro ad Brother Alexander Kabjer pein doon. Metoon im aolepen leḷḷap rejeje im leḷḷap eo jino juon ṃaṃa ta e. Aolepen likao rein wōj jatū barāinwōt nejimjeañ. Bwe kaṃṃoolol Anij ṃoktata ilo jota in ḷọk rainin. Jeḷā ke kōj jej kobatok ijin im kuktok ijin ilo jota in rainin karōk im pepe ko an. Ebar ejjeḷọk. Im eḷap ad kanooj in nōbar im kaṃṃoolol e kōn jouj im eṃṃan kein an ñan kōj armej, armej rein an. Kein karuo, kile kunen ak irooj e etke ear ḷo ak, jeḷā ke ej pād ippād ijin. Im mọjen ko emān an irooj ḷapḷap ro, amro Brother Alexander ilo Rālik. An baaṃle kein aolep, lerooj ro. Irooj ro barāinwōt jān Ratak im lerooj ro. Ña ij kobaik er wōj aolep juon wōt. Kanooj leḷọk ad wōj kautiej er. Āinwōt ke er eo Anij ear leḷọk utiej eo aer. Rej jeban ṃanit ko ad. Bar kanooj in kaṃṃoolol. Kautiej er eḷaptata. Kaṃṃoolol aolepen ri kōnono ro, eḷaptata president in an armej in Aelōñḷapḷap. Jaar roñjake meḷeḷe ko ke eddo in epād ioon aeran. Ñe ej wōr utaṃwe ko reḷḷap, mej ko reḷḷap an armej in Aelōñḷapḷap im activity ko jet, ṃōttan committee eo me rej tōl armej in Aelōñḷapḷap. Deacon Ežle. Ña bar kaṃṃoolol er kōn meḷeḷe im naan ko kōj jaar jiṃor roñjake. Barāinwōt Brother, Deacon Elmer Emoj eo ear kōnono ilo etan irooj rein. Naan ko an, meḷeḷe ko ear kwaḷọki kōn armej in Aelōñḷapḷap. Aolep naan ko raar wōtlọk jān lọñiin, ej ikijjien wōt irooj rein ad reḷḷap. Barāinwōt naan ko likao in ej ear kwaḷọki, Renown Sylvester, eo me ear kōnono ilo etan armej in Aelōñḷapḷap. Deacon Elmer ear kōnono ilo etan irooj ro naan ko an, ak ñe Renown naan ko an ear kōnono ilo etan aolep armej in Aelōñḷapḷap. Meḷeḷe ko jaar roñjake, eḷap aer eṃṃan im reṃool aolep meḷeḷe ko jaar roñjake reṃool. Bwe ej aelōñ in kōttōpar. Im eḷaptata naan in jar ko jān brother eo rikaki Elias Rakin. eo im ear kōnono im quote tok naan ko an Anij jān Baibōḷ bok in an. Im ear kanooj in eṃṃan im mālij ad roñjake. Kwaḷọk ke naan ko an Anij rej ālijimen jān iien ñan iien. Im eḷap aō kaṃṃoolol tikōn eo, rikaki eo jatū kōn aolepen meḷeḷe ko an kobaḷọk ippān. Jeḷā ke bar ejjeḷọk juon kajoor ej lutōkleplep aenōṃṃan eo an. Ejjeḷọk juon men enaaj bōbrae. Im iien in kōj jej jijet ippān doon, ajel ippān doon. Epen, aolep men renaaj mejeḷḷọk kōn kajoor an Anij. Ejjeḷọk kajjitōk. Kaṃṃoolol naan in jar ko an barāinwōt. Al ko kōj jaar roḷọki jān bok in an ṇe an. Kaṃṃoolol aolepen ri kōnono rein eḷaptata rikaki e im naan in jar ko an. Im aolepen naan kein ña ij kwaḷọki kiiō, ejjab aō wōt, ak ilo etan Pete, ilo etan Brother Alexander, ajri rein nejierro im lōḷḷap rein jineer, sister rein an, im kab jaiti an Brother Alexander, im kōjeañ ej ajel ippān kiiō. Kōrā ro jeimro, lōḷḷap ro jinemro, aolep brother im sister ro amjeañ. Naan kein ej amjeañ aolep ñan lewōj naan in kaṃṃoolol aolep kōn kobatok in armej. Ami wōj armej in aelōñ ḷọk, aelōñ eo ad wōj. Jeḷā ke ñe Brother Alexander ear mour, enaaj kar lo enaaj joñan an naaj kar ṃōṇōṇō. Lutōkḷọk kōn ṃōṇōṇō. Bwe ej lo ad kanooj in kautiej e. Im ebar ejjeḷọk juon naan eḷap imaroñ in ba. Ak lewōj wōt naan in kaṃṃoolol ilo etan meañ aolep. Lōḷḷap ro im Pete im aolepen ajri raṇ. Ij keememej wiik ko āliktata bwe Brother Alexander en kiiḷọk mejān im eṃṃakūt ilo kūr an Anij. Kōmeañ ar loḷọk ñan ilo ṃweo ro ad pād ie. Naan ko rein aō naaj kwaḷọk ke Pete ear lukkuun jijet jutak iturin. Ear jab ñate. Eo joñan an ṃōk. Ej kab niñniñ ko wōt nejid āinwōt an ba, ak eo joñan ad ṃōk. Ak ijo kuṇaan Pete ñan e, etar jān joñan an ḷap. Kōn būruon iọkwe. Karijer. Raar kanooj in kautiej doon ilo mour in pālele in aerro im Anij ear kōjeraaṃṃan erro kake. Ke jibboñ ke kōm ar, ālikin raelep ñe kōm ar kōpeḷḷọk bọọk e im kōṃṃane jidik bar iien jar. Ij kaṃṃoolol Deacon Reginald eo im ear kōṃṃane iien jar eo. Juon iien eṃṃan. Meñe koṃ ar baj ruṃwij tok wōt ak kōm ar kobatok ilo ālikin raelep in rainin. Im ar bar roñjake ejja ankilaan an juon. Eḷap ad kanooj in kaṃṃoolol e bwe kōn e aolep men reṃṃan. Bwe bar juon alen, im ij ba ke kōmeañ ej loḷọk Brother Alexander, iar jijet turin. Im ke ij jibwe pein im ioeo ke ej eṃṃajidjid im ba, eḷap an eṃṃan. Ke eṇ ej pein im. Ekwe iien eo aō kar āliktata ij loḷọk kōmeañ tikōn ro nejin. Ekwe ej eñṇe. Ekwe bar juon alen kōn naan kein rej itok ilo etan aolep baaṃle in, pete im ajri ro im lōḷḷap ro, armej in Aelōñḷapḷap, irooj rein ad reḷḷap, rej jeban ṃanit ko ad. Kab ro raar kobatok im jutak tok. Koṃ kanooj in eṃṃool bar juon alen. Men in wōt. Iọkwe aolep. Bar juon alen kaṃṃoolol Anij. Kile erro dien kile er, kile irooj rein ad. Kuṇaak in epād ippād ilo jota in. Kile rūtto ro, aḷap ro ad. Rūtto ro ad ilo kabuñ, rūkaki ro ad, barāinwōt Ri tōl ro ad ilo community kein kajjojo, group ko kajjojo. Ij itok ijin ṃaan ñan ba jidik āinwōt juon eo me ej ṃōttan pete ilo Jālwōj. Baaṃle kein rej itok jān Jittoku in Jālwōj. Im pete ñan ña, kōmro lukkuun epaake doon. Elōñ kadkad ko, ruo kain kadkad ñan ña, aō ñan pete. Kōmro jemjati ilo side eo juon. Ak side eo juon enaaj nejū ilo kadkad ko jet. Im eḷap aō utiej ilo ālikin raelepen rainin bwe imaroñ jutak ijin ṃaan im kōnono ilo etan baaṃle kein kōrā in jeō. Ewōr ruo jeō kōrā ilowaan ṃwiin. Ak ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, āinwōt ke bwe iien mej in, wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk kadkad, āinwōt ke iien mej iien jitdaṃ. Eta in Moses, juon ḷaddik in Jittoku in Jālwōj, āinwōt aō ba jinō ri Jālwōj, ri Naṃdik. Im ej bar ri Mājro, jema ri Aur. Sister eo ṃaan, kōmro juon wōt ilo Aur. Im ej juon eo ettā ippān ḷajdi, ak ilo iien rot kein, ilo ad meḷeḷe kake, ej iien ko reḷḷap ñan juon armej, ej iien mej. Ewōr jilu iien ko raorōk ilo mour in. Ej iien ḷotak. Im iien ṃōrā. Im iien eo eḷap tata ñan juon armej, jeṃḷọkin ej iien mej im eñin. Kobatok ijin ṃaan ippān lōḷḷap rein, sister in an Brother Alexander, im pete. Ej juon men in utiej ilo aō jutak ijin im kōnono āinwōt juon baaṃle eo im juon eo me ettā ilo laajrak in armej ilo mour im eḷap aō kaṃṃoolol Irooj bwe imaroñ jutak ijin ṃaan ilo etan kōrā rein jeō ilowaan ṃwiin im ajri rein nejimeañ. Elōñ ro jet rerūttoḷọk, eḷap aō kaṃṃoolol er bwe rej letok iien in ñan wōnṃaanḷọk wōt ilo etan baaṃle kein. Eban lōñ lukkuun naan eḷapḷọk wōt in kobatok ilo naan ko jān jinoin tok ñan kiiō im jaar tōpartok awa kein 10 awa, epaak 11. Im kobatok ilo naan ko jān ri kōnono ko ro ke jibboñ tok ñan kiiō. Inaaj kotok jidik jān Baibōḷ ilo bok in Ecclesiastes. Ej kōnono āinwōt in Ecclesiastes 3 jebta. Ej ba ke ewōr iien ñan jabdewōt. Aolep men ko rej waḷọk ilo laḷ in rej waḷọk ilo iien eo eṃōj an Anij karōke. Iien mej, iien ṃōṇōṇō, iien ippān doon. Jaar roñ naan ko ḷọk ṃaan ilo ippān ri kōnono ro ḷọk ṃaan. Tikōn eo juon jemed jān Protestant ilo an kar kwaḷọk juon naan eo elukkuun kōbbōkakkak im elukkuun ej kien eo an Anij eḷaptata ej iọkwe. Im kōj jelukkuun jeraaṃṃan bwe ṃanit in ad jej jenolọk kake āinwōt an kar ro jet ṃoktaḷọk ba. Eḷap ad utiej im jej jenolọk ilo ad pād ilo ijekein ejjab jikid. Im bar juon ñan kakeememej wōt kōj, bar kakajoor kōj ṃanit kein ad ilo ad pād ilo Amerika kein, irooj rein ad rej kakajoori. A ilo ṃool, ṃanit in ad kwe im ña eo kōjro ej kakajoori. Irooj ro rej jijet im jerbal eo adeañ kakajoor ṃanit eo bwe en jab makoñḷọk ñan lukkuun meḷeḷe kōn ṃantin Ṃajeḷ. Kōjeañ ej elōñ ri-kwōjkwōj meḷan im ri-kwōjkwōj pepe ekōṇaan ṃanit kein ad. Ak ilo ad pād ilo ijekein, naan kein aō ñan kakeememej bar āinwōt katakin rein jān ijeṇ kaṇe reddik. Bwe ṃanit kein ad, eḷap aō būroṃōj bwe irooj rein ad rej lukkuun kate er kake im jutak kake im kapene. Ak ilo lukkuun ad meḷeḷe kake im jeḷā kake ṃanit kein ad, kōj armej jej kapene. Kōj kajoor im ro rej kwōjkwōj pepe im ri-kwōjkwōj meḷan ro ad. Ekkar ñan ad meḷeḷe kake. Ekwe eban lukkuun lōñ naan eḷapḷọk wōt im maroñ ba in an bar lukkuun leḷọk aō kile lōḷḷap in jān Alexander im Pete im ajri rein nejier ro im aolepen baaṃle kein both side an Alexander im Pete. Lewōj juon naan in būroṃōj jān baaṃle kein aṃ Pete ilo bukwōn eo arro ilo Jālwōj Jittokwōn. Ñe koṃ kōṇaan jeḷā ia in Jittokwōn, bōlen koṃij roñ ak koṃ ej pād tuia. Ej pād wōt turin wōt aelōñ ḷapḷap. Turin jabōn tata Jālwōj tuiōñ ej Jittokwōn. Ekwe ijo baaṃle kein rej waḷọk, rej itok jān in. Im ña ij keememejḷọk kar ilo iiō 85 ko. Irooj eo Juwaer ear jeraktok jān aelōñ ḷapḷap im ṃwear ilo bok in ake. Im itok ñan āne eo ameañ bwe irooj ro aō rein. Ḷoeak ej irooj ro aō ilo Jālwōj ameañ. Ear ṃwear bok in ake im kajjutok ñan āne eo ameañ etan in Ḷoñane. Ej Ḷoñane ej ṃōttan jekōn jikin ḷoeak raṇ ilo Jālwōj. Ḷoñane ej ṃōttan Naṃoḷar. Āne kein āne ko ānen irooj raṇ. Enañin aolepen bukwōn in Jittokwōn ej an ḷoeak. Im ñan kōmeḷeḷeik wōt bwe ajri rein nejid im jibwid ren meḷeḷe ia in jepād ie kab ta eo jen kōṃṃane ñan ṃanit eo ad. Kōjeañ in, kōjeañ ej booj ṃanit in im lukkuun dāpiji bwe en jab makoñḷọk. Ejjab irooj ro ad, kōjeañ. Irooj ro ad rej jijet wōt im jej kōṃṃan aolep kain jerbal ko ñan er. Ak bōlen eḷap aō baj keroro. Ak jen wōnṃaanḷọk wōt im al ippān doon. Ilo 334. 334. Ñe ainikien ej kūrḷọk ejimāmāt iien jerbal, im ealikkar an raan eo waḷọktok. Ro ri eṃor ilo laḷ im rejeḷā jān eñtaan ko. Ñe ainikien ej kūrḷọk kōj ñan ippān. Ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr eta ilañ inaaj uwaak. Ñe enaaj waḷọktok raan eo ro ron Kraist renaaj jerkak. Im ṃōṇōṇō kōn jerkak pese eo an. Ro ri kōletan renaaj kwiḷapḷọk bwe ren wōnṃae. Ñe ainikien kūrḷọk kōj ñan ippān. Ñe ej kūr kōj ijo enaaj, ñe ej kūr kōj ijo enaaj, ñe ej kūr kōj ijo enaaj, ñe ej kūr eta ilañ inaaj uwaak. Ear kwaḷọk kōn Kraist en jab jeṃḷọk ñan iien ñe jemej. Im kōnnaan kein an jouj im kōjparok kōj. Im ñe eṃōj ad jerbal im kabwe laḷ ko naan ko ad, ñe ainikien ej kūrḷọk kōj ñan ippān. Ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr eta ilañ inaaj uwaak. Juon al eo elukkuun eṃṃan. Ñe ej kūr, jenaaj uwaak. Ejjeḷọk juon eban uwaak. Ekwe, itok wōt ṃokta jān ad naaj bōlen lewōj jar in kaenōṃṃan eo ñan baaṃle kein. Ilo iien in inaaj kile juon iaan leḷḷap rein jeiū bwe en kōnono ilo etan baaṃle kein aolep. Ñe imaroñ kūre kōrā in rūkaki eo Metan. Metan Juda, ñe emaroñ itok im kwaḷọk jidik āinwōt kadkadin baaṃle kein. Ña ij jab likjab jidik im eḷapḷọk an meḷeḷe jān aō meḷeḷe. Koṃṃool. Ña ri kōjjate. Ij ḷōmṇak eṃōj an kar kōnono im kwaḷọk ke wōn e kab jān ia, kōmeañ ej jān ia, kōmeañ ej itok jān tuiōñ in aelōñ in Jālwōj. Ijoke ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im bar relay naan kein an ilo jọteen in ak kōmejḷọk. Ekwe ikōṇaan kūtbuuj kōj ilo juon wōt tūroro in kaṃṃoolol eo iṃaan men otemjej, eṃōj an men otemjej im ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Ilo adwōj bar ajel ippān doon ilo juon iien eo epen ñan kōj kajjojo āinwōt adwōj meḷeḷe. Kein karuo ikōṇaan bar kōtḷọk aō kile im kautiej irooj rein ad kab lerooj rein. Ḷadik in eo ej diktakin irooj ro ad im epād ippād ijin. Im ro jet ilo laajrak ko rekkar, āinwōt rūkaki ro kab kūr in rūkaki ro jān kajjojo eklejia ko kajjojo. Im aolep kōjwōj ro ilowaan ṃwiin, im āinwōt ad meḷeḷe ke kōmeañ ilo āne eo likao eo ear kwaḷọke, kōmeañ ejjab ri Jālwōj wōt. Meñe ej pād ilo aelōñ in Jālwōj, ak aolepemeañ pete ejjab leddik in Jālwōj wōt, ak ej leddik in ṃōṇōṇō ḷap. Ej itok jān Ratak. Im ikōṇaan bar kōtḷọk aō kile irooj ḷapḷap eo ameañ jān Ratak, meñe ejako, ak ilo etameañ aolep kōmeañ ej jutak im kōṃṃan etal in ilo etan pete, ekwe kōmeañ ej bar itok jān Ratak. Im kaṃṃoolol bwe meñe jekar dik im rūttoḷọk ilo kapijuknen ko jaar dik im rūttoḷọk ie, ak eṃōj an Anij karōke bwe jen itok jān aolepen aelōñ ko ilo aelōñ ko ad. Im ejjab Rālik wōt ak Ratak wōt. Im etal in ameañ, ekwe ej bar itok āinwōt ke kōmeañ ej bar ri Ratak. Im ikōṇaan bōk iien in ilo etan etal in ej jutak tok. Im ilo etan irooj ro im kaṃṃoolol bwe iḷōmṇak eṃōj an kar ḷadik eo kwaḷọk aolep wāween ko rekkar im rejejjet ñan ad roñjake ilo tōre in epen ñan baaṃle kein jiṃor. Ak eḷap aō ṃōṇōṇō bwe imaroñ in bar kwaḷọk kōn kadkad kein ameañ. Im kōmeañ ej itok jān juon lōḷḷap ilo aelōñ in Jālwōj, lōḷḷap in ear ṃōttan baji in jiaru ilo wa eo waan Ḷañe. Im koṃ jeḷā wōn in Ḷañe, bwebwenato ej itok jān kapin, rej ba, kapin aelōñ in ilo Kuwajleen. Ej etan ijo kōmeañ ej itok jān ilo Epatan ej Bōkeañ. Im Ḷañe ear bōktok baji in jea ilo wa eo waan tok. Im murmur ilo aelōñ in Jālwōj. Im lukkuun ilo ṃool, ejjab kōmeañ ri Jālwōj. Kōmeañ ri Epatan. Im ejjeḷọk ṃanṃan aolep ri Jālwōj ro. Im ejjeḷọk armej ro baji in jiaru ilo wa eo waan. Im kōmeañ wōt juon. Im etan lōḷḷap eo ear bōkḷọk kōmeañ ñan Jālwōj ej Eontake. Im ewōr jilu nejin Eontake. Ruo eṃṃaan kab juon kōrā. Im eṃṃaan eo erūtto, ekwe ña ij itok jāne. Im eṃṃaan eo edik, ekwe pete ej itok jāne. Im kōrā eo, ḷadik eo jatū ej itok jāne. Kōmeañ ej juon wōt ilo āne kaṇ. Im ṃōkaṇ ṃōmeañ rej itaak wōt ippān doon. Ilo juon kajin etto rej ba, kedeñe doon. Kōmeañ ej ikkūr wōt ñan doon ilo āne kaṇ. Kōmeañ ear jolōt ijeṇ ḷeo ear tariṇae im bōk āne kaṇ ej Ḷañe. Ekwe ej kadkad ko ameañ kein, im dik im rūttoḷọk ilo aelōñ in, aelōñ kaṇ ameañ, aelōñ eṇ ameañ, jān ke kōmeañ ar jino itok ilo ñan mour in, ekwe kōmeañ eḷak kar dik im rūttoḷọk ippān doon, im eḷap ameañ jeḷā kajjien doon. Im ilo etameañ aolep, im irooj ṇe eo ej diktakin irooj ro ameañ ilo Ḷoñani, bwe etal in ej an Ḷoñani. Ekwe kōmeañ kōṇaan kwaḷọk ñan koṃ ilo etan pete Ke koṃij jab make iaami. Ilo ijoko jikideañ kaṇ ilo aelōñ in Jālwōj, ñe koṃ naaj itok ie tok ijekaṇ tok, im jewābwe tok ijekaṇ tok, ekwe ikōṇaan ba ilo etan Pete im Talin ej jijet tok ke koṃij jab ruwamāejet. Kōjwōj ej koba wōt ippān doon im āindein adwōj nini kokoiki kab in im eo ilo ālikin raelep in rainin. Im inaaj bōjrak ijin bwe aolep naan ko reṃṃan, jej ar roñjake jān ri kōnono ro iṃaan. Im ña ij koba wōt eḷaptata ilo naan in jar ko raar peḷḷọk, naan in kaenōṃṃan ko ilo jān ke jej ar jino kobatok ilowaan ṃwiin ñan adwōj bōk eddo ko an doon ilo tōre in emaroñ ñan kōjwōj kajjojo. Bar juon alen, koṃ kadkōn eṃṃool. Ṃool. Jatū, kōn aṃ kar maroñ kile bwe ña in kōnono ilo etan eṇ. Ṃool tata. Kaṃṃoolol ri kōnono eo. Koṃṃool kein rikaki. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōlen bōktok jar in kaenōṃṃan eo ñan baaṃle kein, both side, im ñe enaaj dedeḷọk, kōjro ej bōktok ṃweien būroṃōj ko adwōj kajjojo. Ij wōnṃaanḷọk wōt im jar kiiō. Jeova Anij aolep, Jemem eo ilañ, eo ej ri letok im ej kōṃanṃan men otemjej. Ejjeḷọk men epen im kwōban kōṃṃane. Men otemjej kwaar kōṃṃane ñan plan im karōk ko aṃ. Kōm jeḷā ke ilo ālikin raelep, jọteen in rainin, būro ko rerup im rej obrak pijeljel kōn būroṃōj. Ak plan ko aṃ kein ñan kōm armej, kōm ban eḷḷāḷọk jāne. Im ej aṃ karōk ke elōñ iien am mour im juon iien kwōnaaj kūr kōm. Eḷap am kaṃṃoolol eok kōn mour an kar likao in, Alexander. Ilo an kar mour āinwōt juon kar tikōn, im ekar juon iaan ri jerbal ro aṃ ilo eklejia eo juon. Kōm jeḷā kwōj lo būruon jān ijo ettoḷọk. Ak ilo ālikin raelep in ilo aṃ kar kūri, ear kōṃṃakūt kōḷmānḷọkjeṇ ko an baaṃle kein kajjojo, eḷaptata leḷḷap in, sister in an im kōrā in kōrā eo enaaj ri nejier. Jeḷā ke juon men eo eddo. Ak ilo aṃ kobatok ippān doon, kwaar letok jetōb in kaenōṃṃan im jetōb in iọkwe. Im ij jaje wōj e bwe kwōn pād ippān. Ñe ekar wōr jirilọk, ikōṇaan en eṃṃakūt iṃaan mejaṃ Irooj, kajjitōk kōn tūriaṃo eo aṃ. Barāinwōt kaenōṃṃan baaṃle in rej lutōkḷọk kōn būroṃōj. Irooj, men otemjej rej itok jān kwe, mour im jeḷāḷọkjeṇ, aenōṃṃan kab būroṃōj. Aolep men eṃ aṃ kar karōk ilo plan ko aṃ. Āindein ij jar, kaenōṃṃan baaṃle kein. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist, koṃṃool wōt. Amen. Ekwe ñe imaroñ kajjitōk ippān irooj rein ad, kuṇaak in epād ilowaan ṃwiin ippād, im kab irooj eo ear juon jān Ratak, ñe imaroñ kūri joḷọk bōd, lerooj eo jān Ratak, eñeo jijet jān eḷọk ñe emaroñ wōnṃaantak. Rosemary Rimioj, ej juon eo nejin Rimioj Ermioj. Ej ṃōttan irooj ro ameañ ilo aorōk eñḷọk. Im ñe imaroñ kajjitōk ippān irooj in ad im rikaki rein im aḷap rein ad, ñe remaroñ tōl kōj ilo iien in. Ekwe, naan in kaṃṃoolol ko an baaṃle in. Ekwe, inaaj kile tikōn ṇe nejū, bwe ear kōṃṃane iien koba eo ad wōj kajjibboñ, iien jar. Bwe en meweo men otemjej eṃṃan tok ñan kiiō. Ekwe, kōpeḷḷọk in jar ko jān kajjibboñ ñan aolepen meḷeḷe ko jaar roñjake. Inaaj kile Tikōn Reginald Tūrja Ḷañini bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ilo etan nukun kein aolep an Alexander im Betty kab leḷḷap rein wōj jān ije iṃaan. Tikōn Reginald. Koṃṃool Jema Jelke. Kile ṃanit eo ad, irooj rein ad kab lerooj rein, irooj Mioji kab irooj Etakar, irooj ro jet, eñe ijab ba etami. Rikaki rein kab kōjwōj aolep kōjwōj ar kobatok ilo iien in eḷaptata leḷḷap in kōrā jeran ḷōḷḷape kab ajri ro nejier ro im jibwier ro. Nukun ko jiṃor aer. Ejjeḷọk naan eḷap āinwōt ad kwōj kar deḷọñtok ṃwiin ekkein ḷọk. Jaar deḷọñtok kōn bwijin naan in kaṃṃoolol. Im naan ko ekkein ḷọk ilo iaḷ in kaṃṃoolol, jej koba wōj wōt ilo aolepen naan ko reṃṃan jaar roñjake. Ear mour ḷōḷḷap in kar kanooj in ettōñ. Rej ṃōjṇọ im iar loḷọk ilo Tacoma, meñe ear lukkuun ettoḷọk. Ak ear jab bōjrak aō loḷọk, iḷak bar off, bar loḷọk. Ej lo eo ear lukkuun ettōñ. Ḷap an iọkiọkwe eo im ta ko jej ba. Meñe ñe ear jab kōnnaan im ear jab kōṇaan kōnnaan. Joñan ṃōjṇọ eo an im eñtaan eo. Ekwe ejjeḷọk oktak. Ear jeḷāḷọkjeṇ im maroñ kōnnaan ijin. Im ruj, ekar kanooj in kaṃṃoolol aolepen naan ko rej kab jeṃḷọkḷọk jān side eo an leḷḷape kōrā jeran. Enaaj kab baj ke nukun leḷḷape. Ear kanooj ḷap an kōmaat an maroñ ettōñ wōj ñan koṃ. Im ṃōṇōṇō kake naan ko ami reṃṃan ilo ami kobatok ilo iien in epen im eddek. Jeḷā ke ilo mour in ebooḷ ae ko. Im e ear ioon e. Ear ioon aelik, ear ioon aewaar, aeto, aetak, jikuae, dibukae, jeḷatae. Āliktata ioon ae eo aelok. Rūtto ro rej ba, loklok jab an kilaad. Ej an kilaan wōt Anij. Eñin ej babu ijin, bwe kōnke kadek eo an in. Im eḷap an kaṃṃoolol koṃ, koṃ ar itok im kobatok ippān baaṃle in an. Ilo an pen aolep men otemjeḷọk. Ak kajoor wōt wōr. Ippān doon ej kwaḷọk kajoor. Eḷaññe koṃ ar jab itok, innām būroṃōj eban kar apdik. Jeraaṃṃan eo in, kōnke juon iaan naan ko raorōk an Jisōs ioon laḷ. Ro rej tūriaṃo kōn ro jet, Anij enaaj tūriaṃo kake er. Ro rej būroṃōj, Anij enaaj kaenōṃṃan er. Im eñin jọteen in rainin. Koṃ ḷak itok, koṃij itok kōn jetōb in lañ. Ilo iaḷ in kaenōṃṃan nukun kein jiṃor eḷaptata leḷḷap in, leḷḷap rein kab aolepen rein ilo both side nukun eo an. Bar juon alen, koṃṃool Jema Jelke, im koṃ otemjej koṃ ar kobatok bwe jen kokoki kabwiin eme pen. Erro ej aolepen naan ko an baaṃle in ñan kaṃṃoolol taḷ eo me an armej ro ṃōttan Betty jān aelōñ in Jittok eṇ aelōñ in Jālwōj. Ekwe epojak kijjin ṇe, eṃōj ami wōj jijet im diwōj waj im jibadek waj im bōk ṃōttan dān kab ṃōñā ñan kakajoor ke kab kaḷoor būruod. Ak erro ṇe ej aolepen naan ko. Im ñan bar āliji kōjjeḷā ko, jaar ennọuji ke jibboñ. Awa eo kōjwōj naaj kọkoṇ ānbwin e, a raan eo ilju. Wōnje, 11 raan. Ilo 12 awa 9 jejjet, enaaj itok armej raṇ me rej bōk eddoin bọọk im naaj bōk ilo 12 awa. Im ñe ebar uroktak, im wāween ko jet, jenaaj bar karoñ doon ilo awa kaṇ rej itok, pedotok. Ak epojak tebōḷ ṇe ilo kijjien ṇe ñan ami itōn bōk ṃōttan dān kab ṃōñā ñan kakajoor im kab kaḷoor būruod. Men in wōt, koṃwin kanooj in eṃṃool. Iọkwe in jotaḷọk im ṃoktata ikōṇaan kile Irooj im kautiej e ilo aolepen plan kab karōk kein an ej kakobaik kōjwōj ilo jọteen in rainin. Ij itok ilo etan rikaki eo amjeañ ilo eklejia in amjeañ ñan ba ke ear kọọltok bwe kōmjeañ en kōṃṃane ilomej eo amjeañ ippān Deacon Alexander Ḷañedik jān eklejia eo an ilo Ṃajeḷ. Im barāinwōt ikōṇaan bōk jidik ejjab ḷap ñan aō kwaḷọk jidik wōn ña kab wōn Alexander kab Pete. Eta in Tomjen ña ij itok jān Jālwōj, Mājej, Likiep kab Kilbōt. Alexander im Pete, kōmjeel ar wajokwe iaḷ in jeḷāḷọkjeṇ ilo Ṃajeḷ ñan katakin ajri ro, ajri in Ṃajeḷ bwe ren maroñ in pād ilo juon wāween eo ej ilo iaḷ in jeḷāḷọkjeṇ bwe ren jeḷā ta eṃṃan im ta enana, ta eo eaorōk ilo iaḷ in education ak iaḷ in jeḷāḷọkjeṇ. Kōmro ej itok jān Mājej, Mājej Island, kōmro Alexander. Etan jibwin in Lucy. Etan jiṃṃa in Anjin. Ak leḷḷap eo jibū Ana ej itok jān Mājururek ilo Jālwōj, ilo juon bukwōn jidikdik etan in Sydney, ilo aelōñ in Mājururek. Im ij tōmak eutiej būruō im ij kautiej e āinwōt juon eo me ear kwaḷọk talent eo an ñan jipañ ajri in Ṃajeḷ ilo iaḷ in jeḷāḷọkjeṇ. Kōmjeel ar rup ānbwinimjeel jiṃor ñan lelōñtak Ṃajeḷ rainin bwe en maroñ in wawa ilo juon iaḷ in āinwōt kile ilo peḷaakin laḷ in. Bwe kōj bar armej eo raar ṃanit im jeṃḷeḷe men in. Ij kautiej naan ko ṃoktaḷọk jān ri kōnono ro ṃoktaḷọk bwe aorōk bwe jen kōmmejajaik ṃanit in ad. Iban ba elōñ naan bwe naan ko raar ba reṃṃanḷọk rekanooj in wājepdik im eṃṃan ñan jọteen in āinwōt ke juon iien eo eaer ñan kōjwōj. Eḷaptata baaṃle in an Alexander, ña jān ḷōḷḷap ro iMājej, leḷḷap ro, lerooj eo, kab irooj eo juon kōmeañ ej pād iMājej, Alexander edeḷọñ ilo kadkadin irooj kab kadkadin ri jerbal im aḷap iMājej. Im ij tōmak kar bwe in kwaḷọk ilo jọteen in kōn etan im Pete, kab ña āinwōt ke kōmjeel ar jiṃor lelōñtak ajri in Ṃajeḷ ilo jerbal ko an jikin jeḷāḷọkjeṇ ilo kappe eo an department eo an education ilo Ṃajeḷ. Emeḷeḷe ijin ak kiiō inaaj kūr ñan eklejia eo amjeañ ijin, Des Moines JRD United Church of Christ, bwe kōjeañ en itōn leḷọk men in tūriaṃo ko adeañ. Bōtab ṃoktaḷọk jidik inaaj kajjitōk ippān regional ñe emaroñ tōl kōj ilo juon al 292 ñan adwōj jiṃor āinwōt wōnṃaanḷọk wōt im letok men in tūriaṃo kein adwōj āinwōt ke iien in ej juon iien eo eaorōk ekkar ñan ṃanit kab mour kein ad. Regional, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin. Nōbar etaṃ āinwōt ke ej tōl lọñiṃ bwe kōmin nōbar eok. Irooj, kwō kanooj in meḷeḷe ke iien in ej juon iien ko me raorōk ñan am jiṃor eṃṃanḷọke kakeememej kōm otemjej. Ke kōmij mour ioon laḷ in, kwaar kappe kōm bwe kōmin mour, bōtaab juon iien kwōnaaj bōk kōm ekkar ñan plan kab kūr ko aṃ ñan kōm kajjojo armej. Ilo jọteen in rainin Irooj, ikōṇaan kotak family in an Alexander im leḷọk aenōṃṃan eo eṃṃantata ñan er āinwōt ke iien in epen ñan er. Im kwōn kaenōṃṃan er joñan wōt aṃ maroñ, kwōj lo ekkar bwe kwōn kaenōṃṃan er ilo iọkwe eo aṃ ilōñtata im eḷaptata. Kaṃṃoolol eok kōn rein otemjej raar itok ilo etaṃro Alexander jān aelōñ in Mājej, kaṃṃoolol er bwe raar itok bōktok aenōṃṃan, jokane, iọkwe im kaalikkar ke rej iọkwe Alexander im family in an. Kōm armej, jet iien kōmij wōtlọk ilo juon im ruo wāween ko, bōtaab Irooj kwe kwōmeḷeḷe ke mour in ej juon mour eo me ekapokpok, ej juon mour eo me ej challenge ñan kōm ilo jabdewōt wāween. Jọteen in ikōṇaan jar im kotak Alexander ilo an naaj iwōj ilo kingdom eo aṃ bwe kwōn kappeiki bwe en juon eo jerbal ippaṃ ilo an naaj pād ilo mour eo ej itok. Jouj meḷeḷe kake men in Irooj, kwe wōt kwōnaaj leḷọk ñan e assignment eo kwōj leḷọk ñan e bwe en maroñ in jerbal ñan eok āinwōt juon eo ear jerbal ilo mour in ilo eklejia eo aṃ juon. Kōn men in kōm kanooj in kautiej eok ke likao in jatū ilo kadkad ko aṃ ro imejej ear kile eok, meñe ear juon eo ear jerbal ippān kien eo an Ṃajeḷ ear kile eok ke ejjeḷọk juon men eṃṃanḷọk ilo mour in. Ak bwe en oktak im jerbal ñan eok ilo mour in Jetōb im kotak eok ilo aolep wāween ko āinwōt an meḷeḷe ke ear bōk eok ilo mour in an. Kaṃṃoolol eok eḷaptata ilo jọteen rainin. Kōmin nōbar etaṃ āinwōt tōllọk im bwe kōmin nōbar eok ilo aolepen mour kein am kajjojo āinwōt ke kōmin jerbal ippaṃ im labor ippaṃ ilo jabdewōt wāween ko kwōj kappok kōm bwe kōmin kōṃṃane. Jar āindein ilo etan Nejūṃ Kraist im kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin. Kaenōṃṃan family in im leḷọk ñan er aenōṃṃan jokane. Eḷaptata ren mour ilo ṃōṇōṇō āinwōt ke mour in ekadu ekkar ñan scholar eo an Baibōḷ, scholar Solomon ej ba ilo naan ko an ilo Ecclesiastes, mour in ekadu im ej an jidik wōt iien. Kōmij kaṃool men in jọteen in rainin Irooj im koṃṃool. Koṃṃool bwe kwōj kakeememej kōm ilo wāween in. Bar juon alen koṃṃool im kōmij jar im kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin. Koṃṃool wōt. Amen. Eklejia ilo Tiṃoon, JRD, wōnṃaantak jemān leḷọk men in tūriaṃo ko adeañ ñan Alexander. Bar juon alen iọkwe ñan aolep ilo jọteen in rainin. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk etan tali in ej jutak tok kiiō, ña ikōṇaan bar door ilo joṃōkaj in kaṃṃoolol Jemedwōj ilañ āinwōt adwōj jeḷā ke e eo ej iṃaan men otemjej. Im etan tali in ej jutak tok kiiō, koba tok ilo iien in, ej juon kajin etto ad ilo Aelōñ kaṇ ad ej ba atōrtōr diin kat.